Simna Daigabari hati o sangrong salni sanja damsini tamani jorao phalnok kaiba khamwi thapla chama bai belai kheno tongkosong tongnai lukurok uanajak baikha. Obo haino koktwmani bisingtwi rohorma bai fire service tanker gari phaiwi twi kwrwi phaima bai joto tongkosong tongnai lukurok uanajak baikha. Fire service department no hinkha twi kwrwi twtwi tamni bagwi phai. Obo haino hor butharwi maya joto tongkosong tongnai lukurok uanajak baikha. Tam kok saka khwnai naidi. Ni salo 5ta hai jasa tamphuru jeta hor nangmani. O bisoito no rwksawi o bazar ni borok rok kiri koro wnglaiwi hor butharmani jeta hor butharmani rokno sahorma bai phiya gari khali haima bai jeta tanki bisingo twi kwrwini. O bisoito no rwksa rok tamo khwna. Belai kheno hambai. Au, ang bo kaisa program ni thangmani, hingkhe hothat koriya o program ni phaiwi 4:30 ni jorao obo hai gothana o nukha ba ang nijibo khud phai sokphaikha. O 4:30 ni nagato hor nangmani sate sate ang bo phai sokphaikha. Ang phai sokphaimani 10-5 minute ni pore hingkhe no chini industry hoite fire service phaijakha. Au, lukurok je sama bai ang niji mokol baithangno nukha, ekta fire service ni tanki full, tanki o bwswk full tanki twi tongde tong kwrwi, obo chwng mokol baithang nukha nai naimani borokni phaiwi 10-15 minute hai twi rimani sate sate se borokni tanki o twi kwrwi hai khe nukjakha. To ang obono sanani muchungo kaisa je kunu fire service gari rogo omo hai twi kwrwi rok de tong na kwrwi na boni daito de daito abo borok bo saimanani banta. Kintu oro phaina phaimaile borok je twi samani kunu twi ni kaisa space kwrwi. Hingkhe ah twi space no jodi hasan simi kaham khe to pura jotono thangwi nangnani moton. Tar mane chwng saimankha bongni tanki o full tanki twi kupulung ya. Next o khe borok tamo khaikha oro o kaisa borom gwnangni pukhurni twi se borok rinani moton khai baidho khai tongkha. Hingkhe ah pukhurni twi no first time tisa phuru khe spray khe phaiya phuru khe twi thangkha bwla. Hingkhe boni bagwi ah jagani lukurok saka, kaisa full tanki o twi kupulung khai tus twiya hingkhe ani pukhur ta ah tongo hamya phano. Ani pukhurni twi le tangwi rina ba, hingkhe obo hai rok kisa koktwma kamani nukjakha miya o. Hingkhe hor to hothat kore kao, miyani je hor kama to kunu buini yak kwrwi. Hothat kore no hor kaka hingkhe omo hai hor kamani jara rogo chwng samno aswk ba kaisa o industry bai Daigya bazar to aswk hasalnani kok ya. Hingkhe ah jagani phaiwi oro kaisa hor, twi full tanki twi tubui rinani porjonto se bong thani o full tanki twi kupulung nukjakya. Hingkhe aboni bagwino ang sanani muchungo, omorokno chwng jai jai khe naikolnani banta. Borokni duty borok khaina nangnai. Borokni full tanki o twi tonna twi obo lukurok saimanani kok ya. Ontoto pokhe borok je bwswk kilometer. Oron bwswk nangba 40 kilometer hai nangkha kai. 5 minute si 40 minute sa saliya. Aboni se gana gana se phaise borok ekta nokno phano borok rokha khaimaya hingkai. Omo hai fire service no tongma sle kwrwi no chajak ani mote hingkai. Borokno ereng ereng achugwi beton rina bagwi de borokno obo hai khe achugwi toni ba. Kaisa pukhurni twi tisa tisawi da kaisa ni jagao twi rinani bagwi da borokno obo da daitto. Aboni bagwi no lukurok o kokno no miya kasawi sao. Omo hai fire service no kwrwi se tongmani chao, government hapang jodi abono jodi naikolya hingkai, lukurok bono tam sanai, omo hai ani oro se tini hor nang thaka. Tei kisa jaga bo hor nangwi mano, kintu hor nangnai to kuno abo guarantee kwrwi jat. Hingkhe omo hai fire service jaga o full tanki khai twi tonwi nang thung, tai somoi mote borokno phone khaikha ba phone maya. Bwrai try khaikha ani lukurok, mane o jaga o Daigya bazar, Purbo Simnani Daigya bazar o phalnok khamwi tongkha, khamwi tongkha, borok prai bar bar try khaikha, borok phone bo tisaya. Je stall khama khe abo khe sorkari stall da na public stall? Tongo, obo to kaisa tongo chini sorkari, obo to chini ration shop tongo. Oro to kwbangma no khoti wngwi thangkha, abo to sanani moton ya. Tai aboni bade bo footpath obo khaljaknai.